Ya, itu ada tamu, Pak. Ya, selamat malam, Anas. Sudah tadi ya? Malam, shalom. Salam. Shalom. Ya, selamat malam. Ya, sudah. Shalom. Selamat malam. Shalom. Punya apa ya? Anas, lagi bikin apa, Pak Anas? Lagi masak, Anas? Kayaknya masak nasi goreng. Pak Timothy kemana ya? Nggak pernah muncul Pak Timothy. Kayaknya selama berdebat sama Zuma, di Timothy ditipu bahwa apa Alkitab itu palsu, dia percaya apa ya? Timothy nggak pernah muncul ya. Oke, selamat malam. Ini Anas bisa dengar bicara? Pak Anas. Halo. Silakan Pak. Dengar? Iya dengar Pak. Oh. Oh. Apa ini? Bu Sufiatul tak ada, Bu Sufiatul. Oh, Bu Sufiatul udah bercocok tanam Pak. Tadi udah ada di private, coba Pak lihat di private. Udah katanya bercocok tanam. Oh. Sedang bercocok tanam. Dengar dia cakap ada 26 Kaabah. Saya mau tahu. Dia cakap ada 26 Kaabah. Tak apa nanti kalau dia nanti saya. You boleh nonton dia punya channel Al Hayat Indonesia. Oke. Boleh find di sana. Saya baru tahu ada 26 Kaabah. You boleh tengok lah dia punya channel. Saya baru ada nama dia punya channel namanya Al Hayat Indonesia. You boleh tengok sana. Oke, saya rasa dia banyak tahu tentang Islam. Nah, nampak begitulah, suai. Dari mana nih Anas nih? Oke. Anas dari mana nih? Dudukan mana? Pahang, Malaysia. Oh, Pahang, Malaysia. Malaysia banjir tak? Ya. Malaysia banjir ya? Wah, teruk ya, Kuala Lumpur ya, KL lah. KL, Selangor. Selangor juga. Pahang juga. Ya. Oh, itu tenggelam semua. Tenggelam habis semua kereta, rumah. Mana banjir ya Malaysia? Kita makin banjir besar Pak, Malaysia. Malaysia banjir besar. Banjir bandang. Ya. Makan ni macam mana? Sudah makin okey. Udah okey. Ya, sampai makin okey lah, makin turun air. Sampai banyak hashtag pray for Malaysia. Ya, banjir besar banget. Banjir besar ya. Tapi you punya rumah gimana? Aman dah? Oh, saya okey, rumah tak apa-apa. Perumahan okey. Tempat saya okey, di KL, Selangor, Pahang tengah lah. Teruk ya. Banjir.
Di sungai. KL Selangor teruk tuh. Iya. Buka aja langsung topiknya, Pak. Oke, silakan Anas. Sila. You nanya apa nih? Tak, You Muslim kah? Tak ada. Ya, Muslim. Saya mau. You Muslim? Saya tadi dengar, saya semak. Tadi dengar ada Bu Sofyan. Ya, Sufiatul ada cakap ada 26 Ka'bah. Tapi kalau you nak tahu lebih paham, you boleh tengok dia punya channel lah. Kita di sini tak paham itu. Okay. Oh, saya mau baru tahu. Tu saya nak cakap dengan dia. Mungkin dia lebih tahu belajar dari mana. Saya pun saya nak tahu tu lah. Atau besok kalau Sufiatul ada masuk, lu cepat sikit masuk. You cepat sikit masuk. Oh, saya masuk. Jadi punya channel lah. Masuk room sini. Oh, okay. Jadi you bisa cakap-cakap sama Sufiatul. Gitu. Tanya aja langsung wakilnya. Banyak dapat tahu. Saya pun Parah ya banjirnya Malaysia ya, saya baru lihat ya. Parah, Pak. Parah. Semua tempat. Kalau di jalan pun tak boleh lalu. Di tempatnya Ina gimana ya? Coba Ina masuk Ina. Terus di Ibu Nakayama mereka bagaimana ya? Di mana? Apa ya? Di daerah Ibu Nakayama. Nggak tahu mereka ya. Ina juga di Malaysia. Tapi sudah surut, Pak, sekarang. Kemarin itu sempat berapa hari banjir? Ya, ada berapa hari tuh? Surut. Sekarang udah surut dah. Oh, sudah 4. Sekarang sudah surut, boleh jalan pun boleh lalu. Highway pun itu tak boleh lalu. Sekarang dah boleh lalu lah. Oh, highway juga kena? Kena semua tenggelam habis. Waduh. Teruk ya. Semua tentera turun, semua bantu. Okey lah, semua bomba apa, semua boleh lalu lah sekarang. Semua sangkut, tak boleh kerja, tak boleh hujan satu hari daripada petang sampai petang. Hujan. Di Indonesia tak ada hujan, tak banjir ya? Hujan. Bomba di Malaysia turun lah. Dia orang bomba. Bersih jalan je. Lumpur. Bersih jalan lah. Hujan bisa main bola. Sudah kalah. Itu ada yang bilang, Pak, Ibu Nakayama kena banjir di channelnya Pak Hendro Vilarso, ceritanya katanya. Dia di mana? Dia di KL, duduk kat KL lah. Kuala Lumpur. Oh. Sini ndak berjaya lagi Malaysia nih. Ndak hujan, ndak banjir. Saya baru je tengok channel Pak Bombo, lepas tu Aditya, lepas tu saya tengok maknanya banyak saya belajar daripada ni kan. Saya belajar saya sekarang tengah praktikal, saya di UIA, saya tengah cari ni lah proposal saya. Saya belajar proposal saya punya praktikal lah. Tu saya dengar Bu Sofia tu cakap ada 26 Kaabah. Mungkin Bu Sofia tu ada satu sumber ada satu sumber tu saya nak tahu daripada tapi dia dah turun tadi. Kalau Bu Sofiatul biasa dia buat video itu ada referensi, pasti ada. Ya ada. Dia tak asal cakap ada lah, sumber. tak asal bual dia. Ada sumber. Okay. Makanya kalau you nak tahu lebih bagus tengok dia punya channel. Pasti ada itu tentang Kaabah. 26 Kaabah. Sebab di Pak Bombo maknanya
Indonesia di negara macam ni, kalau di sini tak boleh. Kalau di Malaysia, kalau macam ni kena terus. So saya nak belajar jugalah sini. Oh ya boleh, tengok-tengok ni punya channel, you masuk boleh. You nak tanya tentang Bible, sila. Itu ada Pak Bom, ada kita di sini yang bisa jawab. Nanti kita juga boleh tanya, you punya Quran, boleh tak? Oh insyaAllah, saya pun bukan apa yang saya tahu saya boleh jawab. Apa yang saya tak boleh jawab. Sebab saya pun sini semua Muslim, saya tak ada apa Kristian tak ada sini. Semua Muslim. Mungkin Pak Lidara mau nanya Pak, silakan Pak. Kami Muslim pun belajar daripada sana. Indonesia juga, ulama-ulama sana. Di Malaysia tak ada kadrun ya? Itu ada kadrun ya di Malaysia. Apa tu kadrun? Kadal gurun. Nggak tahu. Nggak tahu Pak Anas kadrun. Kadal gurun. The lizard lizard. Tak ada ya, tak ada kadrun ya. Orang Malaysia tidak kadrun Pak Bom. Kalau kat Indonesia banyak kadrun. Apa tu kadrun? Kadal gurun. Kadal gurun. Kadal gurun. Lizard. Oh, keldai gurun. Kadal. Lizard. Cicak. Macam itu. Jenis cicak. Macam cicak lah. Okey. Tidak ada kadal. Buaya yang besar. Ini banyak tuh kadal gurun. Dia punya ciri. Lanjut sang penggugat. Ini Muslim ya? Pak Kilar? Iya, Muslim. Muslim apa? Sunni, Syiah, Salafi, Muslim baik. Muslim baik. Ya. Ada lagi Muslim baik. Emang ada yang sakit? Orang baik. Udah Pak Kilar aja. Dalam Al-Quran ada Muslim Syiah semua. Dalam Quran Muslim saja. Tak ada itu Syiah semua. Katanya ada Syiah, ada Sunni. Itu saya di Malaysia tak ambil. Tak ada. Tak ada kalau tangkap. Dalam Quran tak ada Syiah, Sunni, semua sama. Semua sama, tak ada Syiah, tak ada apa semua. Di Malaysia, kalau di Indonesia macam mana? Mungkin ada jabatan agama Islam ataupun awak pun tak tahu, awak bukan Islam. Awak yang tahu katanya ada Syiah, ada Sunni. Tapi macam mana pembagiannya awak tak jelas. Kalau di sini tak ada. Saya tahu tu ada itu golongan-golongan yang, tapi di Malaysia tak boleh ada macam tu. Dia kalau ada terus tangkap terus dakwa mahkamah. Di sini tak ada ajaran. Ada golongan macam tu. Di Malaysia tak boleh. Kalau di negara yang saya tahu, Brunei pun sama. Di Singapura lain. Macam saya, macam di Indonesia. Macam di Indonesia saya tengok boleh debat macam ni kan. Saya pun di Malaysia tak boleh macam ni. So saya Malaysia tak boleh. Malaysia tak boleh. Tak boleh macam ni. Debat macam ni tak boleh.
Bukan debat, Pak Cik. Diskusi, discuss, bukan debat. Ya. Sebab saya tengok Ya, macam ada boleh yang lah. macam satu. Sebab dia okeylah macam ni saya banyak. Macam mana you tengok channel-channel macam ini? Channelnya Pak Bom Bom ni. Saya tengok channel Pak Bom Bom. Kalau Muslim masuk saya alamak saya mesti kena punya. Kalau Muslim masuk mesti kena punya. Mesti kena. Tak kena. Channel Muslim. Kalau Muslim saya pergi channel Aditya. Lepas tu macam Aditya, banyak saya ilmu dapat dekat situ, saya banyak ilmu dapat belajar macam tu lah. Ilmu apa yang Ilmu you apa? dapat dari channelnya? Ilmu apa? Ilmu terbang? Macam Ilmu Bible atau ilmu Al-Quran? Bible You pun dapat dia dari apa? Ilmu Kalau Glenn tu. dia sebut macam dia sebut satu apa macam kalau di Bible tu nombor berapa saya catik, so saya tulis apa yang macam tu lah. You kalau nak tahu So Bible, saya bandingkan. You kalau nak tahu Bible, jangan tengok channel Aditya. Channel Aditya itu Muslim. You nak tahu Bible, you tengok channelnya Pak Bom Bom sini. Okay. Saya cuma bandingkan je. Sebab saya kan Jadi not fair lah kalau you tengok channelnya Muslim. Pemilik kitab lah. Pemilik kitab. Betul. Nah, kita di channelnya Pak Bom Bom, kalau ada Muslim yang masuk, baru kita boleh bertanya tentang Quran. Tapi kita di sini membahas Bible. Nah, kalau you nak mau tanya-tanya tentang Bible, boleh. You cakap dekat sini. Tanya, ada Pak Bom Bom, ada Pak Lidara, ada saya, sang penggugat, Pak Marban. Tanya. Jadi you dapat yang betul. Kalau di channelnya Aditya, you dapat tentang Bible yang salah semua. Karena dia bodoh. Sebab bodoh tolol lagi. Sebab di sana pun ada juga Kristian. Senang. Senang saya nak sebab Kristian tu dia cerita macam ni, macam tu lah. Saya tengok kadang macam ni macam debat macam tu kan. So, tadi kan kita ada tadi kita kan ada discuss, ya kan? Apa kira-kira mujizatnya Nabi Muhammad? Nah, tadi ada yang si Jack Fair itu katakan bulan terbelah. You percaya tak bulan itu pernah terbelah? Itu kalau dalam Islam memang. Memang ada hadis bulan terbelah. Ya, ada hadis. Tapi menurut you sendiri bulan itu terbelah gunanya apa? Apa gunanya dia dibelah? Berguna. Setahu saya lah. Masa tu ada satu kan sebelum Islam, masa Nabi Muhammad tu diangkat Nabi, orang Arab masa tu di kawasan Mekah tu, Abu Jahal nama dia, Abu Jahal tak percaya yang Nabi Muhammad Rasulullah. So dia minta bukti kan. Dia belah lah betul bulan. Dia minta bukti bahawa Nabi Muhammad ni betul ke Nabi. Muhammad nak tunjuk bukti, so dia berdoa pada Allah. Tunjukkan bukti mukjizat. Bulan belah. So doa Nabi Muhammad tu kabul, dan orang-orang yang tak percaya, orang Arab jahiliah ni yang tak percaya kepada kenabian Muhammad, nampak bulan tu terbelah. So orang culture dia, orang Quraisy tu tak percaya kenabian Nabi. Itu mukjizat. Terus banyak lagi mukjizat.
Terus bulan dibelah, mana caranya dia disatukan lagi? Udah nyambung lagi Pak. Udah nyambung lagi Pak bulannya. Bagaimana caranya dia satu lagi? Sekarang kan bulat tuh, enggak terbelah. Terus sambung. Enggak ada. Itu terus sambung. Hah? Enggak ada. Dia punya hadis lah cakap macam itu. Dia cuma cakap bulan terbelah, tapi tak ada cakap bulan itu disambung balik. Makanya ditanya dulu bulan yang mana. Harusnya kalau sudah terbelah, harusnya ada hadis lagi yang mengatakan bulan itu disambung balik, dilem. Ini tak ada, dia punya hadis yang mengatakan bulan itu disambung balik. Dia hanya kata bulan terbelah. Dia hanya kata bulan itu terbelah, tapi tak ada dikata bulan itu sambung balik. Siapa yang sambung balik? Allah yang balik. Itu apa-apa kejadian, apa-apa kejadian yang berlaku di bumi, semua dengan izin Allah. Itu saya kata. Saya belajar tu lah. Iya. Nah, kan dia cakap di hadis ya tak, bahwa bulan terbelah, disuruh tengok tu bulan terbelah, tengoklah. Macam tu kan. Tapi tak ada dia cakap bulan yang sudah terbelah itu disambung balik, tak ada. Nah, sekarang bulan itu tak terbelah. Siapa yang sambung balik? Kalau dia pernah terbelah, siapa yang sambung balik? Tak ada hadis. Kalau memang hadis tu saya tak tahu lagi, tak pernah baca. Tapi kalau itu kalau apa wallahu alam. Wallahu alam kan artinya bulan itu tak pernah terbelah. Itu Pakcik. Kalau dia pernah terbelah, siapa yang sambung balik? Kalau itu yang sambung balik. Apa-apa yang berlaku walah. Pak Timothy yang sambung balik. Tidak ada ayatnya, tidak ada ayatnya dalam Al-Quran bulan disambung kembali. Tidak ada, tak ada di Quran, tak ada di hadis. Coba kita kan boleh hadis ya, Pak Cik Anas. Kan katakanlah itu bulan pernah terbelah, ada hadisnya, harusnya dilengkapi juga dengan hadis yang mengatakan bulan itu disambung balik karena sekarang itu bulan tidak terbelah. Betul tak? Betul. Saya tak boleh nak cakap. Saya boleh belajar. You carilah dia punya hadis bulan disambung balik. Terus ada 2 ayat. Tadi kan dia bilang banyak lagi mujizatnya, tanya lagi apa lagi gitu. Yang melawan mujizat bulan terbelah. Satu itu kan tadi udah surah Yunus 20. Di surat Yunus 20. Surat Yunus 20 kan dicakap bahwa Muhammad itu tidak ada mujizat. Dia juga lagi menunggu mujizat dari Allah Subhanahu wa taala. Ada ayat itu Yunus 20, boleh baca. Kok tiba-tiba dia bilang banyak? Jadi memang tak ada Muhammad punya mujizat kalau dari Yunus 20 itu. You boleh buka lah itu surah. Betul. Mungkin ayat tu belum diberi mukjizat mungkin. Loh. Berarti kalau begitu Pak Cik, ada ayat yang bilang Muhammad bikin mukjizat. Ada gak? Mukjizat Nabi Muhammad tu kalau saya baca di Quran. Dalam Quran. Quran. Kalau di hadis tu banyak. Hadis pun dibuat manusia. Banyak yang nggak percaya hadis gitu. Kalau banyak selain bulan terbelah apalagi itu Pak Cik? Dia punya mujizat. Ya. Kalau
Yang paling utama mukjizat Nabi Muhammad adalah Al-Quran. Al-Quran percetan Pak C yang bikin. Itu kan dicetak. Dia punya ayat. Ayat-ayat Al-Quran. Ayatnya. Tapi ayatnya ada 3 yang dari ini loh. Pak C Anas. Itu ayat Al-Quran ada 3 yang dari Umar. 3 dari Umar. 3 ayat dari Umar. Ada juga yang dimakan kambing itu. Hah? Ada juga yang dimakan kambing ayatnya itu. Oh, hadis berapa? Ada kumpulan-kumpulan. Dalam hadis Bukhari 387. Ntar saya posting di sini. Di private chat Pak Ciler. Atau Pak Bom boleh. Bentar. Palidara masih ada ke Palidara? Iya Pak Ciler. Nah apa itu Pak Anas tuh? Ya ini apa? Bentar, Palidara, teman-teman. Ini ada undangan ini, tapi seharusnya kita nggak usah datang ke sana. Pokoknya suruh masuk aja. Suruh masuk ini aja. Ada undangan ini, besok ini. Kok orang-orang begini ya, nggak bisa dapat. Apakah mereka ini nggak kapok-kapok ya? Kita tunggu-tunggu nggak ada yang berani masuk. Bukan nggak kapok-kapok, Pak. Bukan nggak kapok-kapok. Itu mereka menutupi kemaluannya, Pak. Oh gitu. Saya kira kemaluannya udah pakai bercocok tanam. Iya, karena udah sering dipakai bercocok tanam, makanya mereka harus tutupi kemaluannya. Ini Pak. orang ini emangnya mereka ada bisa tunjukkan mereka punya emas 1 ton? Ya, emas 1. Ya. Hidupnya aja lagi susah gitu. Mas 1 ton giginya aja 1 biji aja nggak ada, Pak. 1 gram aja nggak ada. Begini ya, bikin judul-judul yang begini ya. Ditunggu-tunggu kemarin nggak ada yang berani masuk. Nah, itu tuh Pak Cianas lihat tuh. Macam-macam begini nih. Islam Indonesia tuh begitu. Kadrun. Yang begini kadrun ini loh, Pak. Pak Bom. Kalau orang sudah malu, ya kemaluannya sudah tidak ada, kan harus ditutupi kemaluannya. Aneh. Ya. Itu Pak. Yang itu Pak di private. Di share link. Apa nih Pak sang penggugat? Turun ke bawah. Turun ke bawah. Oh, Pak Cik, dibaca, Pak. Cianas boleh baca? Iya. Atau ayo bantu baca. Ayo bantu baca. Cianas dapat kebaca. Cianas. Iya. Bisa kebaca. Berkata telah menceritakan kepada kami Husain bin Humaid dari Anas bin Malik berkata Umar Al-Khattab. Okey, ini hadis daripada Umar Al-Khattab, sahabat Nabi. Aku memiliki yang aku jika akan oleh rohku dalam 3 persoalan, maka aku sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, seandainya makam Ibrahim dan tempat solat, lalu turunlah ayat dan jadikanlah sebalik makam Ibrahim tempat solat. Quran surah Al-Baqarah 125. Yang kedua tentang hijab, kalau berkata wahai Rasulullah, seandainya Tuan perintahkan isteri-isteri Tuan untuk berhijab kerana yang berkomunikasi dengan mereka, ada orang yang soleh dan juga ada yang fajir, suka bermaksiat, maka turunlah ayat hijab. Dan yang ketiga, saat isteri-isteri beliau cemburu kepada beliau banyak yang membangkang, aku katakan kepada mereka, semoga bila beliau menghentikan dengan isteri-isteri yang lebih baik dari kalian, maka turunlah ayat tentang masalah ini.
Abu Abdullah berkata telah menceritakan kepada kami yang berkata telah mengabari Yahya bin Ayub berkata telah menceritakan kepada Humaid. Ia berkata aku di hadis ini. Okey. Nah, berarti mukjizat Muhammad tentang Al-Quran gimana, Pak? Itu 3 ayat dari Umar. Ayat Al-Quran 3 ayat. Oh, ini tak ada. Ini hadis daripada Umar. Kenapa? Tentang dia cuma beritahu ini macam syariat. Iya, tapi sumbernya dari Umar kan itu. Dari Umar bin Al-Khattab. Nah, ini ada Umar Al-Khattab. Betul, iya. Sahabat Nabi. Iya. Jadi itu ada 3 ayat tuh sumbernya dari dia sebenarnya. Betul daripada Rasulullah. Ya berarti Al-Quran bukan dari mukjizatnya Muhammad. Oh, kita faham. Mungkin ada salah faham. Betul lah, itu cuma dalam hadis ni dia masukkan dan jadilah sebahagian makam Ibrahim sebagai tempat solat. Quran surah Al-Baqarah. Kita buka balik Quran surah Al-Baqarah 125. Macam itulah kita rujuk balik kepada Al-Quran tu. Ayat tu dah ada dalam. Terus ada ayat yang dari jin. Pakcik. Ayat jin. Ya. Surah 72. Ayat dari jin. Di private chat Pak Gila tolong. Pak Jilat. Wah ganggu tadi. Pak Bom kalau boleh. Ya. Bentar ya. Siap. Oke. Kemana? Ya itu. Ini. Ya. Oh, dibaca Pak. Wah. Ya. Telah menceritakan kepada kami Ismail telah menceritakan kepada kami Abu Awanah dari Abu Bishr dari Sa'id bin Jubair dari Ibn Abbas. Dia berkata Rasulullah SAW keluar bersama sekelompok orang dari sahabatnya menuju pasar sedangkan para setan telah untuk mencuri mereka, bahkan mereka dilempari dengan bintang meteor dan mereka kembali. Mereka menjawab kami telah dihalangi untuk mencuri dan kami juga dilempari dengan bintang meteor. Mereka berkata, tidaklah kalian kecuali kerana suatu kejadian. Kerana itu turun Pak. Tak nampak. Cermat penjuru datang. Yang mereka pergi menuju seluruh bumi, darat dan laut guna melihat peristiwa apa yang telah bawah tak nampak. Turun Pak, turun. Akhirnya melihat apa jadi dengan yang antara mereka di langit. Maka mereka jalan ke arah Timah menuju Rasulullah SAW sedang berada pada kampung rumah hendak menuju ke pasar Ukas. Saat itu beliau sedang solat. Terus solat fajar, solat subuh bersama sahabatnya. Maka ketika para setan mengaku, mereka pun menyimaknya dan berkata, inilah yang melihat antara kalian yang berita langit. Akhirnya kepada kaumnya dan berkata, wahai kamu, kami sebenarnya kami telah mendengar Al-Quran yang begitu menakjubkan, yang bertunjuk pada jalan benar. Dan tidak akan tambah. Terus Pak. Apa lagi? Bawah lagi tak nampak.
yang ni satu apa pun Quran surah Al-Jin 1 dan 2 dan Allah telah memberikan wahyu kepada Nabi-Nya semua. Katakanlah dalam itu bahawanya sekelompok jin telah mendengarkan Al-Quran. Quran surah Al-Jin 1 yang diwahyukan kepada beliau adalah perkataan jin. Okey, bila kita baca hadis, perkataan siapa? Okey. Putus-putus Pak, perkataan siapa tadi Pak? Ya. Putus-putus tadi perkataan Marpen. Kepada beliau adalah perkataan jin. Okey. Berarti bukan Perkataan Marpen. Berarti bukan perkataan Allah, Pak, itu semua. Lo nanti dihadap Mas Leo. Karena ini ada diwahyukan kepada beliau perkataan jin. Itu perkataan jin itu. Okey. Bila kita baca hadis, dia ada tulis itu Quran surah Al-Jin 1, betul. Satu yang kita nak tahu di Al-Quran tu tak ada perkataan Rasul, tak ada perkataan banyak yang murtad lagi malam ini. Banyak yang murtad malam ini lagi. Iya. Semua perkataan Allah di dalam Al-Quran, semua perkataan mungkin di Quran surah Al-Jin menceritakan tentang jin. Lah kan ini tulisannya perkataan jin, Pak. Betul perkataan jin, tapi diceritakan semula oleh Allah di dalam Al-Quran dan diberikan kepada Rasulullah. Aduh, jadi Allah yang menceritakan. Ya, Allah menceritakan. Allah menceritakan wahyu yang dikasih ke Nabi itu perkataan jin. Ya, macam tu. Contoh saya bercerita kepada Pak Bombong. Saya ceritakan tentang kepada Pak Bombong sampai berkata begini. Macam tu. Faham tak maksud saya? Nah, iya tetap. Jadi Allah menceritakan bahwa yang diwahyukan ke Nabi itu adalah perkataan jin. Perkataan jin tu diceritakan kembali Allah kepada Nabi Muhammad melalui Quran surah Al-Jin. Ya, iya betul, ya begitu maksud saya. Tapi bukan itu, begitu. Maksudnya itu. Pak Marban. Itu KS72-nya di share screen aja Pak Bumbu. Kita baca surat. Mana ya? Aduh, banyak yang murtad lagi nih. ST malam ini bertobat ST. Nah ini Pak Anas. You boleh baca lah. Lalu Janas. Ya. Telah wahai Muhammad. Okey. Kena faham bila ada macam ni keadaan turunan Muhammad, mana Allah memerintahkan kepada Nabi supaya beritahukan kepadaku bahawa sekumpulan jin telah mendengarkan bacaan lalu mereka menakjubkan. Macam tu. Berarti Allah itu menceritakan perkataan jin. Dia menceritakan betul lah. Perkataan yang jin. kita baca tu sama. Ya, ini kan lalu mereka berkata, mereka di sini jin ya. Berarti Allah menceritakan perkataan Marban. Betul tak? Ya. Mereka di sini jin. Lalu mereka berkata, betul. Oh, berarti Allah itu penyampai wahyu jin gitu. Oh, bukan macam tu. Jin tu, bukan faham tak? Apa tu jin? Jin tahu tak? Mungkin berbeza. Jin keturunan iblis. Oh, jin keturunan. Oh, kalau di mungkin. Oh, okey. Oh, betul lah. Kalau saya cerita macam mana pun. Perkataan Marpen. Berarti Pak Anas, Al-Quran itu tidak semua
tidak semua perkataan Allah kalau begitu ya. Oh, bukan macam tu. Kita faham. Faham dulu satu ayat ni. Setiap ayat Al-Quran tu adalah firman Allah. Tak ada perkataan. Tak ada perkataan Allah lain. Tapi itu ini sudah perkataan jin diceritakan Allah gimana sih? Siapa yang ST di mute dulu ST itu. ST. Siapa yang di mute dulu ST feedback. Nggak mau di-mute dia itu. Lanjut. Lanjut. Kan di ayat tadi itu ada dalam Al-Quran tu. Setiap perkataan Al-Quran tiada perkataan senang jenis kita. Contoh kita menceritakan sesuatu tu kepada orang, tapi bukan orang tu yang bercerita. Faham tak maksud dia? Susah ya. Jadi macam itu tapi tak macam itu gitu ya. Gini. Jadi jin kasih wahyu. Betul gak? Begini. Jin kasih wahyu ke Muhammad dan Allah menceritakan gitu. Jin kasih wahyu ke Muhammad. Tak ada, bukan jin kasih wahyu ke Muhammad. Apa tu wahyu tu melalui malaikat. Mungkin macam ni faham. Jin. Okey, perkataan jin, betul perkataan jin, tapi diceritakan Allah dalam Al-Quran. Itu memang jin, tapi diceritakan Allah dalam. Iya betul, maksud saya begitu. Jadi jin yang berkata kepada Nabi dan Allah menceritakan lagi di Al-Quran. Berarti Allah itu menceritakan Nabi terima perkataan jin. Tukang cerita perkataan jin gitu ya Pak Anas? Salah, bukan. Salah. Pusing Pak Anas ya. Pening pala. Bukan. Iklan Pak yang menyampaikan waktu. Pening pala aku bah. Awak jin yang menyampaikan waktu juga. Awak juga. Jin kan mendengar apa? Bacaan Al-Quran tu, jin mendengar bacaan Al-Quran, dia rasa dia cakap dia macam perkataan Al-Quran menakjubkan di dalam Al-Quran dan beritahu kepada Nabi Muhammad. Dan Nabi Muhammad menyampaikan kepada Iya, yang cakap macam itu kan jin. Jin cakap bahwa Al-Quran itu menakjubkan. Itu diceritakan oleh Allah kan begitu kepada Jibril. Jibril menyampaikan kepada Muhammad. Kan macam itu kan? Berarti Allah itu penyampai lidah apa yang disampaikan jin. Penyambung lidah. Betul. Oh iya betul. Itu maksudku tadi itu. Iya itu. Aduh. Salam semua. Baik. Tapi jangan panas. Bukan wahyu. Silar Marban bukan begitu. Bukan wahyu tapi memang tahan jin. Allah menjadi tukang posnya jin. Iya kan? Ada aja. Iyalah. Orang si Allah yang kirim berita kan jadi tukang posnya. Kayak tanya lagi Pak Ciler, gimana ceritanya? Tadi kan semua Al-Quran itu Allah, perkataan Allah. Kok sekarang yang diceritakan perkataan jin? Gimana itu? Iya, makanya Cik Anas. Tadi kan Cik Anas katakan bahwa Al-Quran itu semua ucapannya Allah. Ternyata ada juga ucapannya jin, ada perkataan jin. Berarti tidak semua isi Al-Quran itu ucapan Allah. Kan begitu ya Cik Anas ya? Betul. Diceritakan kembali Al-Quran dan disampaikan kepada Muhammad untuk disampaikan kepada umatnya. Macam tu. Berarti perkataan jin itu disampaikan oleh Allah, diceritakan kembali.
Berarti ya Allah itu berbicara bukan apa yang dia bicarakan, tapi yang disampaikan jin juga dia sampaikan, gitu ya Cak Nas ya? Ya, supaya jadi macam iya, berarti jangan diklaim perkataan Allah dong. Berarti Allah itu bisa dikatakan suruhannya jin atau macam mana? Kampus. Bukan. Opung ketawa ngakak Opung dianalogikan Pak Siler. Contohnya saya berkata baru kali ini Opung ketawa ini Opung. Siler berkata sama si Anas. Nah itu dianalogikan dulu. Gimana kamu bisa percaya Allah bekerja sama dengan jin rupanya ya? Nah, Pak Bom, link saya yang terakhir Pak Bom. Aduh. Yang terakhir. Iya. Berarti Cianas itu Allah kerjasama sama jin kalau gitu. Jadi Allah menceritakan kembali perkataan jin kepada Muhammad. Kooperasi kali. Kooperasinya di mana ya? Aduh. Saya baru kali ini ngeliat Opung ketawa kayak begitu. Ya habis itu ada api. Katanya kan jin terbuat dari api. Kan bikin ketawa. Ya. Pak Cianas baca lagi Pak Cianas. Aduh. Menceritakan kepada kami Abu Salamah Yahya bin Salah berkata Islam yang kepada kami Abu Amr dari Muhammad bin Ishaq dari Abdullah dari Aisyah dalam jalur lain disebutkan telah menceritakan kepada kami Abdul Rahman ibn Qasim bapaknya dari Aisyah. Oke, ini hadis dari Aisyah. Telah turun ayat persusuan orang yang telah dewasa itu sebanyak 10 kali. Allah adalah wafat kami penetean itu bukan persusuan. Penetean bahasa Malaysia-nya. Oke. Ini ayat dimakan burung. Ayat dimakan burung ini, Cianas. Maksudnya macam mana? Ayat iya. Jadi telah turun ayat berkenaan hukum rajam dan ayat persusuan orang yang telah dewasa itu sebanyak 10 kali. Lembaran itu ada di bawah kasurku. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wafat, kami tersibukkan dengan jasad beliau hingga burung-burung masuk dan memakannya. Hilang itu ayat. Hilang itu ayat. Ban. Orang lagi serius dia ketawa ngakak ke situ. Ya dimakan burung. Makannya burung kan biji-bijian, Pak. Ini ayat dimakan burung. Itu kan kertasnya dari kain, dari daun Pak Marban. Burung makan biji-bijian, Pak. Iya. Ayat dimakan burung Indonesia. AST ini tidak mau moodnya nih AST ini. Iya. Saya nak tanya Pak C, itu ayat persusuan orang yang telah dewasa itu ada di surah mana Pak C? Dalam Al-Quran. Mungkin halo. Kayaknya kena banjir signalnya di sana. Putus-putus, Cianas, putus-putus. Signal jelek, ada banjir di Malaysia. Ada suara Cianas. Oke. Tanya nanti Pak Ciler, kira-kira burung apa yang bisa makan ayat gitu? Tahu apa itu? Makan ayat, Pak. Tahu apa Ciler? Burung. Burung bukan Pak Marban. Tadi Pak Bobom dia bilang burung apa yang makan ayat. Marban minta sunat lagi kah? Bikin Anas hari aja, Anas hari.
kabur dia sudah. Gara-gara Marban ini. Gara-gara saya. Ini udah tegak. Opung HP lap kacamata tuh Opung, lihat tuh. Pak. Opung sampai maksain masuk dia. Opung. Pak, kan saya sering pelihara burung tuh. Ya, waktu di kampung. Semua biji-bijian yang saya cari makanannya. Marban. Ya. Burung kan makanannya kan burung kan bisa makan cacing kan? Iya, ada sama ikan. Jangan sampai dikirain ada cacing di buku itu apa? Pak Bombom kayak mungkin baru baca kali Pak Bombom. Itu panas lah kalau gitu. Ya. Bagaimana Pak Cianas? Di surah mana ayatnya? Menyusu persusuan orang dewasa dalam Al-Quran. Oh, itu saya kurang tahu nanti saya. Udah dimakan burung, Pak, nggak mungkin ada lagi. Halo? Iya. Suaranya kan sebesar panas, suaranya. Suaranya kecil, Pak. Oh, oke. Awas Pak, kalau suara kecil nggak dipakai Pak. Nanti nggak bisa istri 4 kalau suaranya kecil. Oh. Aduh, sampang gugat. Kok tadinya makan kambing, kok sekarang makan yang burung, yang makan ayam-ayam. Gimana sih? Ada 2 Opung. Yang satu burung, yang satu kambing. Ya ampun. Domba, bukan kambing, domba. Pak Lidara udah tidur kayaknya itu Pak Lidara. Kalau nggak udah ngakak duluan dia. Kemarin pas 5 Desember nggak ada yang masuk. Pak Rey. Pak Lidara. Tidur Pak Rey. Pak Lidara. Orang semua ketawa, dia nggak ikut ketawa. Biasanya dia ketawa besar. Tidur dia nggak bisa bahasa Melayu sih, jadi dia bengong aja dengar. Coba itu tanya Pak Anas dulu, suaranya nggak ada itu. Ece. Open mic Pak Anas ya. Iya. Dengar. Ya, dengar. Saya minta izin boleh. Oh, oke. Itu ada yang ngomong tadi siapa ya? Aris kayaknya, Aris. Pak Aris. Iya. Maaf. Suaranya kecil Pak Aris. Suaranya kecil. Kecil sekali suaranya. Bikin Pisces saja biar kencang. Kecil Pak, kecil. Atau Scorpio. Bentar aku ganti earphone deh. Nah, aku ada penting juga mau tanya sama Pak Anas. Oh iya Bang. Lanjut Pak Ciler, pertanyaan tadi. Yang mana? Yang burung apa yang bisa makan ayat gitu. Itu burung apa ya Pak Anas yang bisa makan lembaran kertas itu Pak? Kertas semuanya udah ada. Mungkin lembaran itu kertas itu kertas disangkain cacing. Lidara nganggur. Bukan kertas, huruf-hurufnya kali yang dikirain. Dulu kan ayatnya zaman Rasulullah kan dulu tulis kalau Rasulullah sampaikan apa-apa ditulis kadang di kulit unta bukan karena tuh Pak Ciler itu karena tulisannya kayak cacing, dipikir cacing. Oh. Jadi ayat-ayatnya yang dimakan gitu ya. Jadi macam mana Cianas? Lanjut Cianas. Pak Ciler. Saya kurang tahu Pak. Itu
itu mungkin hukum untuk anak angkat, tapi kalau kertas tu dimakan oleh burung, mungkin dulu kan tulis di kulit-kulit unta apa, kalau dulu kan tak ada kertas lagi, macam tu mungkin Ya, sebab dimakan pelepah kurma. macam tu. Macam tu, pelepah kurma kan, macam tu. Tapi kalau macam itu burung tu besar tu ya. Kan kayak kulit kambing, kulit unta itu kan berat tuh. Pak Ciler, itu burung pasti diazab itu. Di neraka jadi burung darah goreng. Oke, lanjut Pak Aris. Pak Aris lanjut, Pak. Silakan, Pak. Iya, sekarang sudah jelas Pak Ciler. Udah. Asli ahlinya. Makasih. Selamat malam menjelang pagi Pak Cianas. Salam Bang Petre. Lagi diam dulu Ste. Selamat malam Pak Cianas. Ya, selamat malam, Bang. Iya, mohon maaf ada soalan sedikit ini Pak Cianas. Saya mau tanya soalnya saya jawab, kalau saya tak tahu nanti guru saya beritahu. Baik. Iya, gini Cianas. Aku mau nak tanya nih mengenai perpindahan agama dari warga negara Malaysia. Pindah agama atau boleh kita cakap murtad lah ya gitu. Itu selain sanksi sosial yang diberikan dari keluarganya, udah pasti ya dikucilkan, dimarah atau apalah. Yang aku nak tanya nih. Apa tuh saya tak paham. Si kucil apa? Yang saya mau tanya, sanksi apa yang diberikan negeri atau jawatan atau kerajaan, terutama untuk hak-haknya dia bila mana dia pindah agama. Oh, di Malaysia? Iya. Oh, di Malaysia setahu saya ada satu akta tidak dibenarkan murtad daripada agama Islam. Iya, Islam. Kalau murtad tu setahu saya tak boleh di Malaysia. Kalau pindah agama daripada agama Kristian ke Buddha ataupun Buddha ke itu saya kurang tahu majlis agama Islam. Kalau daripada Islam ke Buddha, Hindu ataupun lain-lain tak boleh di Malaysia. Kena pergi ke luar negara. Contoh Singapura macam tu. Kalau di Malaysia tak boleh. Dia ada akta yang tidak membenarkan untuk agama Islam pindah ke agama lain. Tak boleh. Oh, jadi pasti hak-haknya udah pasti hilang. Itu tak bisa, tak boleh ya. Artinya tak boleh itu memang tidak diurus nanti, tidak diurus oleh jawatan agama kah atau apa? Enggak diurus ya. Jabatan agama Islam. Tak diurus, pokoknya nggak mau gitu. Nggak boleh dan tidak akan diurus gitu ya. Tak boleh. Tak boleh. Dia kena pergi ke luar negara. Macam baru ni ada satu India keluar di penjara gitu. Dia ada akta yang memang tak boleh untuk macam tu. Di Singapura macam baru ni ada satu soalnya dia sempat cakap sama dia bilang akan hak-haknya hilang udah pasti, seperti kan sering dapat bantuan apa dari negara kan gitu, dari kerajaan dapat udah pasti hilang, berarti harus keluar negara ya. Harus keluar negara untuk pindah agama lah. Kalau di sini tak boleh, dia memang tak boleh. Diluruskan tu tak boleh. Silap dia kena dakwa di mahkamah. Oh ya, baik kalau gitu.
Makasih banyak Pak Ci. Soalnya I punya girlfriend ada di KK. Siapa? Ada di KK. Di KK kan banyak sekali kan, seperti di Kota Marudu atau di kalau kalau di banyak KK Kristen saya tak tahu sana. dia punya betul. Kalau di KK dia punya undang-undang Jabatan Agama Islam macam mana, tapi kalau di Semenanjung macam tu. Kalau di Sarawak atau Sabah, saya tak pasti dia punya undang-undang macam mana untuk agama Islam. Semenanjung macam tu. Di Semenanjung. Nah, itulah. Makanya saya sempat bingung Pak Ci. Gini Pak Ci Anas, masalahnya keluarga besarnya kan di Semenanjung. Udah pasti strict ya. Gitu. Tapi kalau di KK kok aku tengok juga kok banyak sekali kan, ramai di sana yang Kristiannya kan. Nah, mungkin ada fleksibelnya atau apa gitu loh Pak Ci. Sebab di setiap negeri dia berbeza. Di setiap negeri dia ada Jabatan Agama Islam setiap negeri. Pahang dia ada Jabatan Agama Islam Pahang atau di bawah kan. Okey. Berarti artinya kalaupun memang sanksi yang keras itu, pindah agama tidak boleh ada tinggal di Malaysia ya, berarti. Gitu ya Pak Ci. Untuk urusan pindah agama tu tak boleh di Semenanjung. Okay. Berarti tambah satu lagi yang dibaptis Pak Bom nih. Cik Anas, Pak Cik Orang Anas. mana dia orang? Pak Cik Dia Anas. orang di mana? Semenanjung mana? Iya. Dia duduk Keluarganya di orang Semenanjung. Di Malaka. Tapi dia punya rumah dan kerja di law firm. Di Malaka. Law firm di KK. Dekat Imago Square. Apa Kinabalu tu? Ya, di Kota Belut, Kota Marudu, di Tambunan kan banyak Kristen di situ kan. Gitu. Suruh ke Dumai aja Pak Aris, dibaptis di Dumai. Dumai. Cik Anas. Iya, kan dekat itu. Cik Anas, bisa tanya kah? Ya. Bisa bertanya kah? Nah, adakah di Malaysia? Ya, adakah di Malaysia itu jawatan semak belukar? Adakah jawatan semak belukar? Jabatan kehutanan. Jawatan alam sekitar tu. Iya, alam sekitar dengan semak belukar lah. Dia bawatan ada Kementerian Alam Sekitar. Mungkin Kementerian Alam Sekitar. Kementerian Alam Sekitar. Kementerian Alam Sekitar. I nak bawa ular, I bisa kah taruh di situ? Ada ular I nama Madia. Ada ular I nama Madia. Nak ku masukkan di situ bisa kah? Ular snake. Iya, snake. Ular besar tuh. Seronok sekali ular. Bisa kah? Bisa kah nakku titipkan di? Bolehkah? Dia punya nama Madia. Dia punya nama Madia. Bisa kah? Bisa. Boleh. Bisa. Kalau aku nak tanya lagi, adakah jawatan pergigian besar di sana? Pergigian ahli darah. Pergigian. Kementerian Kesihatan. Nanti Pak Dilaran nanya. Pening, Pakcik. Benar, adakah nak bertanya aku? Adakah jawatan pergigian besar? Adakah? Pergigian besar? Iya. Klinik gigi mungkin? Pergigian besar. Iya, klinik gigi. Adakah?
Aku nak titip ada kawanku namanya Jonathan Nandar, giginya besar-besar. Nggak ku titip di sana bisa kah? Boleh. Giginya seronok kali. Itu Pak Lidara kayak Nandar, Madia dititipnya di bilik Temenung, Pak. Bilik Temenung. Cik Anas kalonya Purnawirawan tuh disebut apa? Laskar tak berguna apa? Macam mana? Laskar tak berguna. Retired army disebut laskar tak berguna ya. Oh, pencen. Ya, pencen. Iya. Pencen ya. Laskar tak berguna. Iya, askar hentak. Iya. Pesara dia macam pesara tentera. Oh, pesara tentera. Dia pasukan hentak bumi lah. Mungkin. Iya kah? Mungkin. Balik bahasa Malaysia itu ada media di bawah tuh ya, media. Bahasa Malaysia nih bingung juga ini. Kalonya tiarap itu setubuhi bumi katanya. Setubuhi bumi. No, lihat media itu. Kalau rumah bersalin apa Pak Lidara? Korban lelaki. Rumah sakit korban lelaki di sana nah. Korban lelaki hospital. Iya, hospital korban lelaki. Oh, benar itu. Ya, Pak Cianas, makasih banyak Pak Cianas. Iya Bang, sama-sama. Oh, Bom, saya turun lagi ya. Makasih bapak-bapak semua, Pak Lidara. Pak Anas, nak bertanya, ini bisa. Iya Pak Aris. Kalau mau dibaptis bawa ke Dumai saja Pak. Dari Dumai ke Malaka itu paling naik ferry itu 1,5 jam sampai 2 jam Pak. Pak Bom. Di Dumai bisa ya Pak? Kenapa? Iya. Di Dumai bisa berarti. Pak Bom bisa di share screen Pak Bom. Saya punya mau tanya sama Pak Anas nih. Saya pernah di Dumai soalnya. Baik, makasih Pak Ciler. Ya, selamat malam semuanya. Malam. Ya, malam. Pak Anak, Bom coba di share screen. Nah, Pak Anas nih bisa baca lah. Apa nih maksudnya? Gelap. Aduh, gelap lagi. Jangan dibanting itu laptop. Aduh. Ngamuk. Udah kelihatan nggak? Lu Ciler punya cepat muncul. Kosong. Ada itu. Nah, baru muncul. Pak Anas, coba dibaca Pak Anas nih tafsirnya nih. Surah Al-Araf 172. Telah menceritakan kepada kami Al-Asy'ari telah menceritakan kepada kami Malik bin Zaid bin Abdul Hamid bin Abdul Rahman bin Zaid bin Al-Qattah Muslim bin Yasir Umar bin Al-Khattab. Pernah ditanya anak-anak Adam, Sulbi mereka dan Allah mengambil kesenangan jiwa mereka. Saya bersyukur aku ni rohmu. Mereka jawab betul. Engkau roh kami menjadi saksi kami lakukan jadi kamu telah mengatakan semua kami Bani Adam adalah orang-orang yang lengah terhadap ini keesat Allah. Berkata saya dengar Rasulullah pernah saya tentangnya. Lalu dia berkata sebenarnya Allah menciptakan Adam, kemudian dia mengusap punggung dengan tangan kanannya lalu mengeluarkan keturunan. Setelah itu berfirman, aku ciptakan mereka semua untuk menghuni surga dan dengan amalan ahli surga. Kemudian ia bersembunyi maka keluar keturunan dari dirinya. Setelah itu dia berfirman mereka untuk menghuni neraka dan dengan amalan ahli neraka. Lalu ada orang yang bertanya, wahai Rasulullah, kalau dengan apa gunanya beramal? Dia menjawab, sebenarnya Allah telah menciptakan hamba
sebagai ahli surga, ia akan dituntun olehnya untuk beramal dengan amal mereka mati dalam keadaan demikian Allah memberikan ke surga. Sedangkan jika ia menciptakan hamba itu dalam neraka, ia akan dituntun olehnya untuk beramal dengan amal di neraka tanpa mereka mati dalam keadaan demikian. Lalu Allah memasukkan ke dalam neraka. Abu Isa berkata, hadis itu hasan. Muslim Yasar telah mendengar dari Umar, sebagian dari mereka menyebutkan seseorang yang tidak diketahui dalam ini antara Muslim Yasar dan Umar. Okey. Iya. Apa artinya nih Adam diusap, Allah mengusap punggung Adam, keluar anak, keluar keturunan. Okey. Okey, kalau ikut di last ayat ni macam mana Pak Cik? Ini kalau ikut last ayat ni, ini hadis, mungkin ni hadis yang okey, kita apa? Okey, sesungguhnya Allah menciptakan Adam, kemudian dia mengusap burungnya. Mungkin ini ayat yang kalau ikut, kita tak tahu tangan Allah tu macam mana. Mungkin ada cara hadis ni macam ni, mungkin kita ingat dia usap dengan tangan ke punggung. Mungkin saya dengan kawan saya usap punggung dengan tangan sendiri, tapi ni berbeza dengan kita. Mungkin ada cara tersendiri. Tu jawapan saya. Oh iya. Iya kah? Berarti keturunan Adam keluar dari punggung lah. Oh, mungkin cara, mungkin ini ada lagi yang lebih ilmu tinggi lebih daripada saya, mungkin tahulah tentang ayat ni. Saya kalau puyeng Pak Cik, puyeng, pusing Pak Cik. Minum kalpanak Pak Cik. Adakah kalpanak di Malaysia? Bukan pusing, sakit kepala. Kalau pusing itu keliling-keliling Pak di darat. Ketawa sendiri Pak Anas. Kelilingin dong. Aduh, Pak Ciler. Kalpanak Pak Ciler. Kalau ikut hadis ni, kalau kita ikut hadis ni, ayat last dia, sebahagian kali mereka menyebutkan seorang yang tidak diketahui dalam sanad ini antara Muslim bin Yasar dan Umar. Mungkin hadis ni kita bagi beberapa kumpulan. Mungkin sanad kita akan The big problem Pak Cik, the big problem, Anda mengusap punggung Adam, keluarlah anak atau keturunan. Macam mana itu Pak Cik? Oh, mungkin kalau kita berfikir menggunakan otak kita sebagai manusia, mungkin kita berfikir macam kita usap member tu, macam tu. Tapi kalau tu urusan ni saya kurang tahu juga hadis macam tu. Oh, kurang tahu lah. Ya, terima kasih Pak Cik. Terima kasih. Supaya tahu, jangan pakai otak ya. Jangan pakai otak. Supaya memahami. Coba kalau menurut Opung bagaimana Opung itu diusap punggungnya pakai tangan kanan keluar anak. Saya emangnya pakai balsem ya? Balsem. Saya nak tanya satu soalan. Sebentar dulu Pak. Bentar, saya tanya Ina dulu ya. Selamat malam Ina. Okey. Malam Ina. Ina. Ini Ina bukan ya? Oh Ina nike. Ina nike pergi jauh. Selamat malam. Selamat lupa buka mic. Iya panggil Ina nike. Tawa pula. Ina, saya mau tanya Ina. Ina kena banjir nggak Ina? Tidak. Saya gara-gara ada orang Melayu jadi saya sudah bicara bahasa Melayu. Halo Pak Anas. Halo.
Terus Gina kalau di daerah Ibu Nakayama kena banjir nggak? Daerah Ibu Nakayama? Oh, kalau di Shah Alam ada kena banjir, tapi sekarang sudah surut. Coba kamu telepon Ibu Nakayama, kena nggak? Ibu Nakayama sudah lama tidak komunikasi dengan saya, Pak. Mungkin ada sibuk sedikit. Gitu. Salam Pak Ciler. Pak Rewawan, Pak Marban. Shalom Ina. Inae, shalom Inae. Pak Penggugat, Pak siapa? Pak Nakal Pak Nakal itu. Pak Datro, Pak Huta Barat. Ya, selamat siang. Ya, selamat siang kawan-kawan. Selamat siang. Ya, siang. Di mana nih yang siang ini? Saya di Amerika. Oh, siangnya sekarang Pak Dadre ya. Iya. Amerika mana nih Pak? Tengah. Oh, Amerika Tengah. Tahu di mana ayo? Ayo Amerika Tengah di mana? Oh, tahu aja lo. Gelap. Amerika Bang Anas, apa kabar? Washington ya Pak ya? Di Washington ya Pak? Nebraska Pak. Pak Bumbo Nebraska. Oh, jauh Washington sama Nebraska weh. Jauh Pak. Amerika Tengah itu kan ada Washington juga, gimana sih? Nggak kalah dia. Jauh Pak, di sini ada Amerika Selatan. Di sini ada Jawa Tengah. Silakan Ina. Bisa bicara dengan Abang Anas. Lanjut, pakai bahasa Malaysia. Lanjut. Oh iya Kak. Oke. Iya. Bang Anas tinggal di situ kawasan di Abang punya situ ada kena banjir tak? Oh tak, saya di Kedah. Oh Kedah. Kurang banjir. Ya. Bagus. Syukurlah. Itu. Di Selangor, KL, Pahang semua banjir. Oh, Selangor sini dekat Shah Alam sini terus juga lah. Boleh lah. Oh, Shah Alam. Kak mana? Kak kat mana? Dah dekat-dekat Shah Alam juga lah. Oh, okey. Iya. Saya hanya tadi dengar macam orang Melayu masuk lah. Dari mana selama ini tiba-tiba ada orang Melayu masuk? Saya tak pernah dengar. Ini sedang tukar pengetahuan saja kan? Okey lah kalau ada yang macam ni. Sebab selama ni yang masuk sini pun tak berapa no manners. Macam tu, itu tak mencerminkan Islam yang baik macam tu. Jadi okey lah. Dari tadi dengar abang pun okey, bagus. Tak, saya pun tak tahu banyak. Kalau saya tahu, saya beritahu saya dari. Iya. Okey. Itu saja dulu. Bang Anas, aku ada tanya nih Bang Anas. Ya Bang. Siapa yang omong di Quran ayat surah An-Najm 19. Siapa yang ngomong di sana Bang? Surah An-Najm. Ya, QS Quran surah 53. 53. Surah 53 berkenaan apa? Ayat 19. Bang Anas. Itu yang cakap-cakap siapa? Siapa yang cakap-cakap? Kurang tahu juga. Nanti dia berkenaan dengan apa? Itu mengenai apa? Itu Muhammad yang bicara atau siapa Pak Cik? Itu kan mengenai satanic verse. Oh. Yang omong itu Muhammad tak? Oh mungkin atau Allah tak? Mungkin Nabi Muhammad tapi disampaikan oleh Allah.
Bagi share screen-nya Pak Bom Bom. Anna jam 19 tuh. Saya udah carikan. Yang ini ya Pak Dedro ya? Iya. Ya betul. Wah, si Allah jadi tukang pos terus ya. Boleh dibaca, Cianas. Bang Anas, boleh baca? Sungguh dia telah melihat sebagian tanda-tanda kebesaran Tuhannya yang paling besar. Maka apakah patut kamu orang musyrik menganggap berhala Al-Lata dan Al-Uzza? Okey. Ni patung berhala di Kaabah sebelum kedatangan Islam. Ya, itu Muhammad yang berkata ya, bukan firman Allah. Oh, kalau perlu kita tahu di Al-Quran tu disampaikan oleh Allah. Apa-apa di dalam Al-Quran tak ada daripada manusia. Mungkin ada perkataan tu disampaikan oleh Allah. Macam bang Huta Barat cakap mungkin post macam tu. Oh gitu. Postman. Aduh. Jadi kan tambah kacau ini. Saya cuma kira media. Ada lagi loh Pak Anas. Aduh. Tambah lagi tukang posnya. Besok lowongan kerja jadi tukang pos. Memang benar begitu. Lanjut Pak Dedro. Iya. Itu di surah An-Najm ayat 3 dan 4. Itu kan memang dikatakan begitu bahwa hadis juga perkataan Muhammad coba diwahyukan dari Allah. Memang begitu. Itu perkataan Muhammad atas dirinya tapi sendiri. diwahyukan dari Allah. Iya, perkataan Muhammad diwahyukan oleh Allah. Jadi tukang posnya ya Allah itu tukang pos. Surah Al-An'am, Postman. surah Al-Najm ayat 3 dan 4. Najm ya. Ya. Aduh. Surah 53 tadi ayat 3 dan 4. Baca dari ayat satunya Pak sang penggugat. Iya. Tahu saya. Coba bagikan lagi share screen saya Pak Bom Bom. Kita baca sama-sama. Demi bintang. Boleh ya Cianas ya? Kita boleh baca Bang Anas. Okey. Baca boleh baca. Pak Bom Bom. Share screen Pak. Pak Bom Bom. Pak Bom Bom. Pak Bom Bom. Lagi nonton sebelah dia. Pak Bom Bom. Ini hostnya kemana? Pak Bom Bom. Kalau enggak dicoba dulu hadis bahasa Melayu, siapa tahu beda kan? Oh, ketawa nanti kita bacanya. Pak Bom Bom. Aduh. Coba di WA, telepon WA deh. Lagi mikir dia si Madia kemana ini jadi. Demi bintang. Madia di live chat tadi. Share screen Pak Bom Bom, share screen. Pak Bom Bom. Dan tidak keliru. Share screen Pak. Nah ini kita baca dari ayat 1. Demi bintang ketika terbenam. Pak Anas baca, Bang Anas baca Bang. Bintang terbenam juga. Demi bintang terbenam. Okey. Kamu keliru. Dan tidaklah yang diucapkan itu Al-Quran menurut keinginannya. Tidak lain Al-Quran itu adalah wahyu dan diwahyukan kepadanya. Yang diajarkan kepadanya oleh Jibril yang mempunyai keteguhan, maka Jibril itu menampak diri dengan rupa yang asli
rupa yang bagus dan perkasa. Sedang dia berada di ufuk yang tinggi. Kemudian dia mendekat kepada Muhammad lalu bertambah dekat. Sehingga jaraknya sekitar 2 busur panah atau lebih dekat lagi. Lalu disampaikannya wahyu kepada hamba-Nya Muhammad apa yang telah diwahyukan Allah. Hatinya tidak mendustakan apa yang telah dilihatnya. Maka apakah kamu mungkin hendak membantahnya tentang apa yang dilihatnya? Ini perkataan firman Allah. Dan sungguh ya Muhammad telah melihat dalam rupanya yang asli pada waktu yang lain. Ya, Sidratul Muntaha. Di dekatnya ada surga tempat tinggal. Sidratul Muntaha itu di mana, Pak? Di atas langit. Di mana? Di atas langit. Oh, di atas langit. Oh. Muhammad melihat Jibril ketika kita tengah diriku sesuatu. Penglihatannya Muhammad tidak melihat apa yang tidak pula melampauinya. Sungguh dia telah melihat sebagai tanda-tanda kebesaran Tuhannya yang paling besar. Maka apakah patut kamu orang musyrik menganggap berhala Al-Lata dan Al-Uzza? Maka apakah patut kamu orang-orang musyrik? Dan mana yang ketika yang kemudian sebagai anak perempuan Allah. Maka apakah patut orang Atas 20. Dan yang ketiga yang kemudian sebagai anak perempuan Allah. Oh, mungkin Manat ni berhala. Okey. Apakah pantas untuk kamu yang laki-laki dan untuknya yang perempuan? Oh, ni cerita tentang berhala. Satanic protest. Nenekmu yang menentukan. Allah tidak mempunyai satu peranan apapun untuk menyembahnya. Mereka hanya mengikuti kehendak Allah. Prabu telah datang petunjuk dari Tuhan mereka. Atau apakah manusia akan dapat segala yang diciptakannya? Tidak, maka milik Allah kehidupan akhirat dan kehidupan dunia. Dan betapa banyak malaikat di langit syafaat pertolongan mereka sedikit pun tidak berguna kecuali Allah telah menginginkan kehidupan yang bagi siapa dia hendaknya dia tidak. Ini tidak nyambung ya, Cik? Sungguh dikenakan permintaan. Dia punya makna apa nih, Cik? Dia dia kena macam mana saya cakap, dia banyak pengajar. Apa dia punya makna? Dia banyak dia banyak pengajaran, banyak taulatan. So kita ada otak, kita kena berfikir apa yang Quran tu cakap, apa yang Allah. So kena fikir, jadikan tauladan. Macam ni cerita tentang berhala. Berhala ada Lata, ada Uzza, ada anak perempuan, disembah. Nabi Muhammad tu menyebarkan agama Islam di Mekah tu, sebelum tu dah ada berhala di Mekah, macam-macam membuat berhala. Dia orang menyembah berhala, tapi Tuhan dia Allah. Dia tahu Tuhan Allah, tapi dia menyembah kepada
berhala yang ada di situ. Tu salah. Tu panggil musyrik, kafir. Musyrik. Dia menyekutukan Allah. Macam tu. Dia si Allah yang ada dalam itu. Dia menyekutukan. Macam tu. Dia buat patung-patung. Macam tu. Sebelum kedatangan, sebelum tersebarnya Islam. Janas, saya nak tanya. Yang patut disembah itu kan hanya Allah ya. Ya. Betul tak? Tapi ada di Quran itu malaikat disuruh menyembah Adam. Malaikat disuruh menyembah Adam. Itu mungkin menyembah sujud. Sujud ya. Sujud. Okey, sujud. Surah Al-Baqarah. Pak Ciler. Al-Baqarah berapa tuh ya? Ayat 30 sampai 38. Itu ceritanya. Sekejap ya. Saya ambil dulu ya. Al-Baqarah 30 sampai 38. Udah malah lagi masak nih. Apa itu? Kalau nggak salah di 34 gitu. Di 34-nya deh. Nah, ya. Al-Baqarah 34. Pak Bumbum bisa share screen, Pak? Nah, nih. Coba baca. Iqra. Janas. Dan ingatlah kepada para malaikat. Sujudlah kamu kepada Adam. Maka mereka pun sujud kecuali iblis. Ia menolak dan menyombongkan diri. Ia termasuk golongan yang kafir. Okey. Nah, kalau yang boleh disembah itu kan hanya Allah. Kenapa Allah menyuruh malaikat ini sujud kepada Adam? Sujud itu kan menyembah, dah. Okey. Dia tak ini bukan musyrik. Macam dia sujud bukan bermaksud macam kita menyembah kepada Allah. Bukan, ni sujud tanda macam hormat. Macam masa ni Allah berfirman, Allah memerintahkan para malaikat. Para malaikat ni penghuni langit. Sebelum kedatangan manusia ke bumi ni, penghuni langit tu semua langit. Tak kira dia jin, tak kira dia apa, semua dia dipanggil malaikat. Maknanya di situ ditulis para malaikat. Maknanya setiap makhluk yang hidup pada masa tu sebelum manusia ni semua dipanggil malaikat. Okey. Diperintahkan Allah kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Tunduk hormat maksud dia. Sebab Adam ni akan dicipta. Adam ni akan dicipta untuk menjadi khalifah di muka bumi. Semua manusia ni khalifah di muka bumi. Macam tu. So sujud tu bermaksud tunduk hormat kepada Adam. So ada satu penghuni langit ni, dia tak sujud. Dia tak mau hormat kerana dia sombong. Dia sombong sebab dia diciptakan daripada iblis ni lah. Dia daripada api, dia sombong. Dia sombong dan dia tidak disuruh. Okey. Kalau dari ayat Bang Anas, kalau dari ayat ini, itu iblis salah tak? Iblis salah tak? Iblis dia tidak menurut perintah Allah, dia salah. Oh, iblis kan tak ada disuruh sujud. Kan yang disuruh sujud hanya malaikat. Bentar. Pak Bobo. Pak Marwan di remote dulu, Pak Bobo.
Udah ngorok ya. Kalau dari ayat nih, kan yang disuruh sujud itu hanya malaikat. Okey, Iblis, kita kembali pada iblis ayat ada. ayat atas kan saya beritahu tadi, kami berfirman kepada para malaikat. Okey, para malaikat. Saya beritahu ini artinya sebelum kejadian berada di atas langit sana, tidak dia apa? Jin atau apa? Itu dipanggil malaikat. Siapa yang ngorok? Siapa yang ngorok? Pak Bombom itu di mute dulu Pak Marbannya Pak. Pak Bombom. Pak Marban di mute. Pak Marban itu ngorok. Mana. Marban. Kita sambut dulu teman-teman dulu. Bentar kita sambut dulu. Dia Selamat malam Mas sekarang. Dia ketiduran gara-gara dengar dongeng. Salam Pak Bombom. Salam. Ya, saya tertarik nih ya dengan judulnya Wanita di Mata Tuhan. Oke, lanjut. Kalau wanita, kita sudah tahu lah bagaimana Kristen memandangnya ya. Dan perbedaan dengan RT sebelah. Begitu juga dengan Tuhan. Nah, tapi ada yang belum pernah tahu ini tentang mata. Oke, Lukas 11 ayat 34. Di situ kata Tuhan apa? Matamu adalah pelita tubuhmu ya. Matamu adalah pelita tubuhmu. Pak Anas suka nggak dengan kata-kata ini, Pak Anas? Ya, macam mana? Pak Anas suka dengan kata-kata ini suka nggak? Teranglah tubuhmu. Tapi jika mata berjahat, gelaplah tubuhmu. Matamu. Okey. Okey, saya tak faham lagi maksud dia. Saya kena. Ya, maksudnya macam inilah Pak Anas. Matamu tu. Lukas 11:34. Lukas 11:34. Mata itu adalah pelita tubuh. Mata pelita tubuh, okey. Suka tak dengan kata-kata tu? Seperti macam ada maksud tersirat. Tapi baguslah, tersirat dia baguslah tu. Betul-betul kalau orang faham di mana. Ini hal gampang saja, masa Pak Anas tak boleh faham tu? Matamu adalah pelita tubuhnya, menerangi mata tu adalah menerangi. Okey. Maknanya ini pandangan. Tapi Pak Anas suka lah ya. Menarik lah ini ya. Okey. Tapi bagaimana kalau dengan hadis Sunan Ibnu Majah 470? Hadis Sunan Ibnu Majah 470 Okey. Boleh di-share dulu.
Kalau boleh Pak Anas share screen tak apa, biar kita semua lihat. Tak apa share. Madia, masuk Madia, daripada kau di live chat tinggal ribut terus Madia di channel ini. Parah. Killer pamit killer. Oh. Mungkin kalau ada yang bisa bantu share screen ya, biar sama-sama kita lihat. Sunan Ibnu Majah 470 Pak. Hadis. Tanya itu, tugas nggak tahu ya. Ada di private chat kah? Bapak mau tanya sama Pak Anas? Itu cari hadis.com atau asalnya mana tuh, Pak? Berapa nomornya berapa? Dari kola anu aja, kola. Ibnu Majah berapa, Pak? Ibnu Majah 470. 470. Iya. Ya. Tujuh kosong. Di private chat Pak Bob. Ya betul. Bisa di share screen nggak ya? Biar Pak Anas bisa baca ya. Biar Pak Bobo buka aja. Telah menceritakan kepada kami Muhammad Mustafa penutup bubu dari Abdurrahman bin dari Ali bin Abi Talib berkata, Rasulullah SAW mata adalah tali penutup dubur, maka barang siapa tertidur hendaklah wudu. Mungkin wudu bahasa apa maksudnya Pak? Mungkin mata adalah tali penutup tubuh. Your back. Anak makaroni dan garam. Mungkin saya pun kurang tahu. Mungkin mata tertutup. Oh, David. When are we going to go? Tomorrow? What? We're going to go tomorrow? Yeah. I'm available. I'm going to try and finish it today. Mungkin hadis lain mungkin ada kot. Saya kurang tahu. And here, I have to take a nap a little bit. What time? But after nap I can. Maybe after 4 o'clock. After 4. Maksudnya apa tuh Pak? Tak tahu kah Pak Anas? Oh, saya kurang tahu. Mungkin ada hadis lain yang mungkin kalau ikut ni pergi atas, boleh pergi atas tak? Ada 3 hadis menyatakan macam itu. Oh, hadis. Cuba tengok atas. Scroll atas boleh tak? Sama aja 3 hadis tu. Hadis Daud juga cakap macam tu. Oh, mungkin nanti saya kena study lagi ya.
Kalau ikut tu pun salah apa perkataan. Wuduk mungkin wuduk. Maka bahasa siapa tertidur, hendaklah ia wuduk. Macam tu. Tak dapat pastikan apa tu maksudnya. Mata adalah pengikat tali duduk. Mungkin ada kata tersurat. Mata adalah bentuk tali itu. Mungkin saya nanti study lagi, saya kasih tahu. Tapi Pak Anas sukalah dengan Lukas 11:34 tu ya. Mungkin ayat tu mungkin tersurat sikit lah. Ada maksud dia. Okey, terima kasih. Okey. Ya, begitu aja Pak Bombom. Itulah perbedaan yang bisa diperlihatkan tadi Pak. Mengenai mata. Ya. Oke. Itu media di live chat itu ada ribut-ribut itu media channel. Gak berani lawan. Pak apa? Suruh naik Pak, suruh naik. Gak tahu tuh media ada ribut-ribut itu. Oke. Dadre bagaimana masih Dadre dari Amerika? Pak Lidara, ada yang mau ditanyakan? Kalau tidak saya tutup. Pak Lidara, ada yang masih mau bergabung? Tutup aja Pak. Mereka subuh-subuh baru masuk. Kebiasaan subuh-subuh baru masuk. Capek baru masuk. Ya. Pak Marban sudah tidur. Pak Uta Barat ada kata-kata. Pak Nas, Pak Nas, Pak Cik. Tadi itu sebetulnya asbab al-nuzulnya An-Najm 53 19-20 itu Pak. Itu adanya di Quran 22 ayat 52. Di mana Muhammad dipengaruhi setan, maka dia berikan ucapan-ucapan begitu. Itu ucapan Muhammad. Nabi dipengaruhi setan. Iya, nanti Bapak selidikin. Itu latar belakangnya. Oke. Quran surah 22 ayat 52. 22:52. Pak Bombom bisa dibukakan juga. Al-Quran berapa? 22:52. Ya. Silakan Pak. Tentang Rasul adalah seorang Nabi sebelum ke orang. Kecuali setan Quran pada kini dan Allah menghapus apa yang ada dalam ayat-ayatnya. Oke, ayat tu. Bang, betul ayat tu. Okey. Hello, Bang.
Hello bang. Pak Dre. Ya. Oh ya, salah. Saya tadi mute. Itu Pak Cik. Quran surah 53 itu tadi itu yang perkataan Muhammad itu adalah asbab nuzulnya itu Quran 22:52 Pak Cik. Nah, di sana setan itu memasukkan kata-kata kepada Muhammad. Oke. Sebenarnya Nabi Muhammad dipengaruhi setan. Iya. Oke. Jadi ayat-ayat itu tadi keluar ada Allah Al-Uzan, Manat itu karena itu pengaruh setan itu maka dia katakan begitu. Mungkin Tapi kemudian Allah mencabut ayat-ayat yang itu gitu. Ada dia koreksi begitu. Oke. Nanti saya cek balik mungkin. Nanti saya study balik macam mana. Sebab saya tak pernah lagi jumpa. Tak apa, nanti saya study balik, nanti saya kasih tahu kalau kita jumpa. Ya Pak Cik, ya. Oke Pak Bom, begitu aja dari saya. Oke. Kita closing statement ya. Siapa lagi? Pak Anas ada closing statement, Pak? Oke. Saya tak ada apa cakap. Cuma terima kasih kepada Pak Bombong lah bagi ruang kat saya kat sini. Ya. Kongsi apa ilmu yang ada. Minta maaf kalau saya tak boleh jawab. Nanti saya cuba usaha tanya kepada guru saya lah. Kalau saya boleh ada masa nanti kalau saya boleh masuk saya beritahu jawapan. Itu je Pak Bukong. Terima kasih. Salam. Oke, terima kasih. Salam. Oke. Sang penggugat statement atau Paul Tabarat. Sebelum saya tutup. Enggak usah Pak. Itu aja udah cukup. Oke, sudah jam setengah. Sudah 3:30 ya. Oke. Sebelum kita berpisah, kita bersatu dalam doa. Ayo tidur. Panas kita berdoa dulu ya, nggak apa-apa ya Panas ya. Oke, tak apa. Oke. Kita bersatu dalam doa. Tuhan Allah Bapa kami dalam kerajaan surga, Tuhan yang kami kenal dalam anak-Mu Tuhan kami Yesus Kristus. Kami mengucap syukur Tuhan dari malam hingga di pagi hari ini Tuhan. Bapa selalu menjaga kami dan memberikan kami kekuatan, kesehatan, perlindungan. Tuhan selalu menjaga kehidupan kami Bapa. Bapa kami telah membaca sebagian firman-Mu dan biarlah firman kebenaran-Mu ini Tuhan. Biar kami menjadi anak-anak terang dan kami boleh menabur kepada saudara kami yang membutuhkan firman kebenaran-Mu Tuhan. Terima kasih banyak Bapa. Kami sebentar akan beristirahat. Biarlah Bapa mengirim bala tentara-Mu Tuhan, pagari rumah kami dengan malaikat-Mu yang kudus. Biar pada waktu kami istirahat kami boleh tidur dan dijaga dan boleh kami besok pagi kami bangun tanpa kekurangan satupun dan boleh kami bangun dengan tubuh yang sehat. Bapa memberikan kami kekuatan, umur panjang, hidup dan napas yang baru. Biarlah besok pagi kami boleh bangun, kami boleh melangkah, kembali bekerja sesuai dengan apa yang Tuhan berikan kepada kami dalam dunia ini. Terima kasih banyak Bapa. Bapa selalu menjaga kami dalam setiap langkah kehidupan kami dan kami selalu anak-anak-Mu selalu mengucap syukur kepada-Mu. Terima kasih banyak Bapa. Inilah doa ucapan syukur kami di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus. Kami semua telah berdoa kepada Bapa di surga. Haleluya. Amin. Oke. Terima kasih banyak semua teman-teman. Kita perlu istirahat. Ya. Terima kasih Pak Bom.
Ya, panas. Shalom Opung. Ya, shalom Opung. Makasih banyak semua teman-teman ya. Oke. Oke, terima kasih teman-teman semua. Shalom Maranatha, jumpa lagi bersama siaran Pak Bom, Solata BM2. Terima kasih banyak dan terima kasih banyak terlebih-lebih kepada semua fans pecinta Solata BM2 dan yang mana sudah membantu dalam penyiaran Solata BM2 baik secara materi maupun moral ataupun tenaga, pikiran, doa, terlebih doa. Terima kasih banyak, terus berkati. Apabila ada kesalahan kata dari Pak Bomo minta maaf. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom Maranatha, sampai jumpa lagi. دورت كتير على شيء يسعدني، حاولت الاقي حاجة تشبعني وفضلت تايه في الدنيا هايم، قلبي لسه عطشان. سمعت واحد بيناديني قال تعال امسك بإيدي، أنا عارفك ده أنا خلقك، أنا حاسس بيك وجيت عشانك يا حبيب، مت بدالك على الصليب وهبتك حياة واديتك نجاة، كل ذنوبك مغفورة لك. وشفت ايده ممدودة ليا بلمسة شافية، فتح عينيا نور طريقي غير حياتي، انا اللي كنت بعيد. ازاي ما كنتش شايف ربي وكنت عايش من غيره جنبي، ركعت قدامه ومسكت بايده صرخت بأعلى صوت، حياتي تبقى ليك اليوم، تشهد عن يسوع وتقول هو ده الطريق وهو المليك، هو ده إلهي الأبدي. تعالى وسلم حياتك قدامه، ده هو إلهك وحاسس بحالك، هيدي لك قوة ويضمن لك نصرة على كل خطية. هترنم معايا حياتي تبقى ليك